That is why I'm inviting each and every one of you, wherever you are, we do it together. Natokora. Obuya bwa Nyasaye, nobuya wa Nyasaye, nabubu atukiriga iga, chinga kichiga. In fact, there was a day I was watching from home, the other Sabbath. Ngoteba nga gwikira bono iga no atule batatu. Bono dijimberto chimwengu monto mwa oinaete nyakumburugera. Rege sangia mbwaterete keronte renjana mbwatera moino kerata you spoke ugateba nga gwikira bono iga gutango bari babiri. That is true. Eko era Nyasaye aringe gwancha nga itaguchia Aringe kwa -2 Ono tango pastor no mulisi tango mugaserete njiri iga gasa ntuka ngo konyora ono ego nate ngo kwana akuyanira wakwana nyo ya bantu bara yandasa kare so we bwa Nyasaye na bobo bwatu ikirega nataka kushukuru Mungu kwa sababu as a family we are all. Amen. Kuyana nteba nga tukakora umubaro tukanyora bonse no bakorotaki no bale go bono iga bonse pieso umubaro ito no bale no mukwani bwekirisie kega tukwera ne robot nga twense bia tokorotaki biatore amanga korekanire aseikie na mange nagenda tukunya korekana chinse gweta. I want to say this. Nabatoranya ko yera nga they've been saying nga Nyasaye yongo chale otera ngori kwa ngonte binga upendo wao ulipopoa wenzangu kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu jaribu kurudisha upendo ukamrudie mba wako o jamani nane no juu yako okotero ko pasta ekaronda kake 1994 nali Nyamaraga South kariange Nyamaraga yoka Nyamaraga South wone kwa ya nyore chi district 6 kaka kanisa kam kabikira na maraba kabikire that nari tokubekuruka. They've been saying the Lord is coming. I was seeing my senior brother, my other senior brother. Like, but like it comes. Na iroli regen tekega, Mauricia, no Mauricia molega iganga. KBC gakora a documentary gete mwaka 2000. Gatebanga lige nandreli kurugoro. Ya nge ya Wilson. Onto ya kurukuri taketu ngonya nandelini akatari nandeli kurukurugoro yankaba Jumaine Jumapili saa 4 rine ligocha ekirundeke nena karige ne ligocha kurugoro ne kirundeke kanana ego ligocha likavete nsengima. It's coming from the sky tarigo kwana from prophetic tarigo kwana nebuku igago kwana erabu na bono mo science yes. Is not speaking maden tukato chako leo ngari nandeli naligo chali rasalieze ono Daniel tole karo chaka iko chaka Daniel kuna kwa mwanya ba kuna kole mwanya bantu. So the only thing ligena limna ligo chakurugoro nginyorete amakende ninde kanisa ninde no mwanafunzi obono science yero motu nebukwero motu ko compare and beyond. Ligena ligo chaligo speed ere the speed ligo chiragera nana. But as a science, we are million kilometers from the sun. Yes. It's come from the sun as a science. So, engenchoneli go chagocha lije kuigonga sayari ya dunia. Oh yes. Good. Bona sensei na ligo chagwaka liye kave so everything in it ligo chagosiriku. So, akamanya gotabanga aba science ko ikabaligi embinu yo gwakalige na lidia barisa munyorane egere the effect koligocha egusuake lichaligima twenzi pi so the yes nga lirike yake liwe obonche chinjana chikugwera gene ngeyo abu na afadhali. Yes. But one thing at everything
neba chinchechi bona mno amagosa abere kujichiri kuchule aina na magosa ok korete gobe so tukarenga ringa na chicha kwa renga ngo chaga chachiri go ichiro there was but not that effect yerige na lidia pake gacha yanyega so namanya kubuli science bono nchikora Daniel ama kwalige na lidi na ligocha litaro sina mkobo kwa manyaba na awatara to gukora kwanga mfalme kochane njiro egotera Josia mfalme burka Josia mfalme akutocho kwa digeneri nyoekena science na teba nyorekena because I'm optimistic of my God coming. Yes. Na boliti abantu bane ngote inche ndingo chikora makweli yagora Yesu naliete ira ngekera na batebiri bari batakore bari batakwe ngote ngatari twensi tito korara yes ngote ngatari aye ngote ngatari ncho ira ngatari Abu ai dire kitabu kia abatasa Akorinto ye tanga ikomere sana sana musina moja kuona era mate ayanko bate bilu bichi ndogo kwa twensi bas confirmed batebi aga na baro batu aru kwege batebi na tukolira gabo ngatu abairo go segeta soma kanjiri ngi soma ni wakonto yeri tangani ikomere sana na ndene kigusi okay na ndeke kusinga soma musini na moja abakorera litangani ikomina sana musina moja iyo tanga ligiriria ayanko batebi no bobisi okay kwano bobisio iko magende kyo de kwano batebi batebi obo bisi na buobo obobisi mangana atari ito amangana gakoru asebu onda yugwata mangana na tole gonda yugotoli monda ire bwa ya onda yugwata guru ya ayo tanga ayanko batebi no bobisi tito gokwa into 20 kone 20 na tonchorwe amen I think I love that amen asabiri ngonchorwe ekora that is my word if liga na ligo chikocha ligo sai ekero na 94 yiga murandike toyo mukago chamatali akatebanga no ebukungota tete bakchomwale na chibe chinko bono Timothy ule abantu beyanchite abantu banchite chibesa ayo mwanchomo ligerelia na ino karo mulega numa tepna mwanchite besa this time around ando kunyancha monekerete iyo merite iyo by the way era maene boli wakine ingiro tigo tule natalia besa ngingo koraga roje kuboga kwai koradiga no ne bara ni maite ngojo gate na sa tumogirango rasikie connect mayaye gali bara pa gei ile goro tuko ngali bozo tabugadi ile gogo ile gugo ngali hani weta ke yake ogotwara nimbwate and you see no tiga wana ndariga nche egari ngochera mostly madaraka madaraka komanyete ngango chichande gogwakira nyabuari ne contact yakoro kungamo ngaimore muna bana mwakero tenga ki mbono nanda kwara chitoro mbono nguchukwokie gari igo korenaki tina para kabunganya gacha kirarigireti ari para goitaria akubeke on korugoro manyange geseke ko kakemanya geseke ko kankeire mangana yoga tanga nangu se contact ko chensemo aina ya pastor iko kwa mungu seteka ya daga ni ya mwa mungu seteka bakabanga yang confirm akwa kana mwali umujenyi abeyanti ayanti tutakitia bekirugere Jones tubeguruga that engatie kera bantu babeire by the way bantu lero ane kanisa bantu ko barangerinde mwensi bono esabato tocha koberaga timurocha kogenda muna mutagete mocha kwantika ntsachino mocha kogenda chinga no kartu akolre a discussion we are going to look into that book Timothy chapter 3 chinga kichoma na chinko to ku analyze ogweancha abantu na manje techibesa na bantu batali gwancha koigwana ni kwa mara none chikanisa lamna chikurwa kwaro chiba tangana ki igwa abantu lero baba kanisa itarigerwa maitena batu akwana kurwa esa batu giti tugateba kurwa ngama nyithi kanisa chigokiri
maite ngoenes alo ndo leo taka ngonto bena ayibon ali mwakwana di California ego akara na kuru Ego Yes. oya mango begrim igwa ali mwaga tebile studio We need to check that. else ya ikire na ande nginyora ngana kirtu kwa the last time ngaki igo tole converts we are not believers ekeroma etole convert Ora tiga kwane ke gusi. yani igo tonjoire lakini toli begeni buna twarenge ni tokurangirwa ntonjoire pastor mukate bunango kuna uko munyolinga aista ko bibetinga na tine basegi nga hongo kwa sawa sawa aya kurati kama lakini ekeroro mwe ekikigwochorwa morogo bankoruga stage kamurankararia akagusuga kamanya koko se conductor igari twarenge conductor ye nabwatu mubiro monene ono bakumuroko omobisa omobisa omaita akarusie koti akaruta gochiese omogendia achigoshukurikeroria kamura kari gakararanga yabere bobe gakarie ebirundo nanto kamatebi naki mwana uyu none amatita bwati komwakore omuragerie akamenya kubatenga nomaite buna twakendie esegi arari bomanyi ekyango gokwebire dakika kwanza kwebire abantu bari omuntu ko nomaitenga ntu bari twakendi gari nenga tono le kanise mo bugetenga ebire segi dindi that's gitika what pastor is saying yani enchereri kwarengeri iri kwarangere igo chetenere kanisa ino ugacha nero ukirete uganyete at the convenience of time oturuga ki noreire etokirega and this happened with Peter nagikwanega marange Petro gakurangerirwa na Yesu ngo matebiarenga chinga kigete ngo ikachire keronda abwatwe erio na abantu ababengirwo cyane Petro akana ki I know you don't know me well. Oyo gukwana nere oyo. Toramumanya buya. Tubaitisobo ngiyari. Ngaro masalot abantu bari bagotane meyo. Abasalot. Bona kere go kebenga ki yabeire. Yesu gagocha kubwatwa. Petra akakore gendo ke. Taringa agachete gusaba. Akamoro kiga ki oyo kwa rangeretie is here to defend you. Agasokinga agakora ringana diya. Na inde gente kenkenga get Peter according to me. No incharon kengo get. Ngiye ko kikegera Na kwegereire na ndo manya kuimukyo gutoko na ngachira na ndo ira nigo chaga bantu mbara abakongo konya na bakorengererio none kero Yesu ko irugo chiaria agotebanga ki ekene na atema komokonya abantu mbara abakongo no konya batakonya lakini nikaninda jindabanga nimo maito bana kwanda kabisa that's what happened Mondo kwa stimo maid. antimo maid So nakito dabanga naki abatonjoire ne mechando tubate kanisa Atonjoire. kanisa tebati begeni iye bwata baonjo Yakiningene. ya uri ndetara Kanisa. ya utera iko tabanga tere ikerwa Aya. finally Enoch, you said it the other day and I remember this statement. Yes. Na begeni abange asoro yo mobo. I know you told me very clearly you want to see this God. sure Enchera bonyu wetenga nyasawo yo morore elio na inche enkora ya neisa ne kenga ki oyo ntoretie oyo mboretie oyo nkoreta ya manene ningo mmore na maisane na ndo kamanya komenta iga onye kende kere kera ngatana ne timorora rodio monne kirusi ororo genkyo Egaki. Mapema mbili. That napema nere yu Dita itko beransa. yes Yamba dai karuna ringi ko ganda igoro. Nche. Na ko ganda igoro. Moro ko saka mole. Gatiari. Kara ko ganda inche. Na tantu ko batangan. Kai kali karuna ikandiga. Kanyora Elijah Noara. Muso go chiga. Then akariri. Kambule mushun kayuji. Good. Kaga gore irana muchingo ngai kwati achingondi. Nakabwata iga ndi kanyo kubwati Mbona ari mbune yamo. Ngoro kya basani bango tadi mbo yao. ayigete katika kana ko kumwe kura tatu ndikoro kanya Mukati ngajana ko story. ndiko kanya Pa. another one Wono kakuga kena go chaga iga. Wono naira nete negishindo gyosi ko kodando manene. Maya ko ikagotia. to ndikoro jo manene ato manna baike Abato manna bonspi. baike Naira nete ko chakui. amen Ekora bantu banate tuti ko ganda ibwika.
muri stoko ndai week Yeah, it is true. It is pasta true. stoko ndai week Aye. muri stoko ndai week Na kia kane. na te ngatin ko gana chiku katoka ndo twens kaye babo pasta bale kayo muri agara mocha mwensi no to chigera ne tu kando ko jona riroro erwana ndo ando chiga Murisi hata ndio sawa. karibu mwenzi asengencho rende. This is the joy of being in the hands or said before the throne of the heavenly throne. Toi karansa gaiga tu ateba se elesonyomo yani mwako yo era chikamcheo tanga salvation Simplified. ntubuga tigen tukerege ko nga to kugenda igani na nini ntutugo chana batugo sanga ko robwanze mwansa ogenda yes Asengenche iyo Yeah. igora magana beta mangi segariaria nanyo tumungwaro kurukunga Evans Yoro ga kurwa arikia bigoria igora aria agonte winga ayana mukate timete semu arusa ni actually that's what he tells me. Yes. Etwege terio siri ageka koro murugi oyo tabaka we wish her quick recovery Evans Yoro gari motata moke awata kogo kahiga onkwanere mukate tingaje tukata na madeni wataiga kana na Nara. ayana ya Evans ainche ase moikoli igoro na ainche na atumire okubwa na somurugio amen Amen. good mwensi buna muriga kosa bande bono nga nyasaye tata uri gusisinia abasisini mwensi nyasaye agosisinia twese naturiga iga we do not have anything of our own no ni ntunkori gitorenchire abo there is a comedian pastor agatebanga karokonyori street gali manyankuri kinde takonya kondangeli pastor kumo mozigo nonda kwa gochiga kwa gando chiga Ngimo kio chabo. Kole gasiri ya Paulo as a tent maker. ndia Eh. kero montako gando Au yana tanga ni rito. mondo naro ogotebanga bona irinde na kimokora igwa amangana tokoyegera kera rituko egere atorete ange ekerore kirike ao kere nyomba ego kwerigere kera rituko no gosoka bado Sure. nche ekerore kiana kere kesieri like it's the last thing I see as you get out as I get out. You The check out last yourself. thing, go kiri gam no gosoka iga na kio korora. So if anything nyo tai kere bobe igo You rectify them so then. kerore keri keri kurwor ento kero to kurigeria marika kera ritko ne buku yabu no kurigeria kera ritko taringa you become clean kerore keri nge kurusige toti nge kurus kene gyon siasure igo ge koroki asimte gona to nya kurigeria mangana ega inki gose na renge gocha gokora what could have I done more again gusido ngada nikieke na ruto kora goetania Goetania. igonga na akorire I have that that that's the question yes Yani ine question ya bole tuwe esawateria nga inkinare. What else could I have done honestly? Yes. Goeta como bole mwanya bantu goetania komuruo mwana one egerache ko bolia asenginja yebibi. Enga buno monta dati una enga nganya dati ya kunga ki. Murumbu antioro jenti kali tara kolera. Ko manya ko tole. Sure. That is the question ninga ngaki inki keria oiwete kia ngani ri koreke. Lakini ketara koreke ndo tole. Sure. erina ribo diare everything. yes ebinte ka twari kuruma gaiga asamanga na twari nkorigereria matanga ni kuruga nyinya sa gwancha at freely gwancha atari kona chakende and then tukarigereria obwancha ni bole neira covenantal Yes. and then tukarigereria komogokia nyasaye to be pleasing to God. God is passionate and compassionate. Alright, tualigere tokunya kuri tonya kubanyere karango kora tolege kweyegote yani elesoni gosike kwegero kwega obwancha ni bwanya sai maybe nabia Actually we are in the second last lesson. second last ekeridianda chubwancha ni bwego the wrath of divine love. God's love and justice, the problem of evil yani kebe mochanda webibe free will, love and divine providence. nuko sugoro go chora wanchani Ama kumia nyasaye. The cosmic conflict. yegere segi yense yons ko sebe yeah Yes, segi and seonsi. The rules of engagement.
Kama chiko yeke binano. Ngokuna nere. Ngokuna nere. Ogenda tona limo kora tanga to chombe chito ose yoke. Yose yoke. Chombe bakai kora bakagendera. Yote ngombe batakete. Yes. Iko. Kende batakete. And then what more could have hide? Inki kose ekona bairo bwanchani. Ama chikali yo yeke minano. And then Yesu Nyasaye bugwatanga Nyasaye. Inki kose na yango chakora nyona bairo mwana na bugeka. Yesu mawate inki kose na yango banyo na bairo buguma ne bwons. Sure. Na chandikire na ino na akorire gasi na sugumire randa ne rure gali na bairo nyone ndage. Agoma ndano babona bawchwa. Na baragire obaire ndagera obwenni ababange meuko abantu bayairo babokirwe oroche kirogento like they were there. In fact magena gospel wakazi bagotabanga ki Yesu uyo akabaye ndagera lakini mubambe akagwenia abarwire baino no barayiga mubambe kwanza bali bamambe tenga urusi mondo ya urusyo Yesu uyo akabokia abakure baino naende nera mogoteba mubambe. Okay. You know akabakorera onse bari barengene birecha Yesu basiboire lakini nera mogoteba aki mubambe ninkieke angana akorete na inde wetani na akorete ekina akorete aina atwaligereti ewikielia paka tukanyora asakorera nga. And then matekero konyora umuntu muikaranstasi getapako kiraiga mwakwana mangana paka bwebiso kiraiga, then it means it's painful. No boror. Osir poti nero gotebigwa osinya sa gotebanga babambira umwana ono oina atumete achiko baburi. Ekwana kurugabo aina atwaligereti ewikiria. Kato sori tkoria rero kugo marigada agata sa barabai. Na barabai tibamwanje. Maybe eno kerotero gocha kwere yabono. Karo. Ekere kiango getie kenne keringa ki. Finally. Ekene ngichie kuro kama isomarore. Yeah. The truth is filled. Nyasaye igago ikarando rangeria mwanya bantu nga inju mombere kirori. Ni inju mona chire kineke. Ninkieke orocho na korireke. You know igo yango getie gochakara kurwa Isaiah. Yatebaga na bwato mugondo. Kanyorosya kanyokorera yonsi kanyugitira kabeka obwoyo ngajamage no speaker ruzi kabeka bakurwaki nkagereta kanyora kende kiya manya kanyora matunda amegaruri ndo mubiso kiro korere bikone amanya gocha muino ase okubwata no kuya amanya kubeka iga nga omoneno uyo niga tigera tenants enibo yaye ichinyomba chiyaye bono menya agaikekeraga netie nibo yaye bono akibono kena akorete nkango ekiagara as things are going nto sabwe kuruo mubaro bwario twakorire kero turasenseya nkango baria agatuma ababani baye neke nakyo Nyasaye akorire otumire ababani baye bachiche elio gotobeka boronge na gotogorara nkitwa abakorete baria bakabaita bakabamwani abororo bakabamuguria abandi bakabaita bagakwa agatubeke umbigia kabere kero nande baitwa yagotebeiga tigaro orion tomengo umwana one ere nabo baramusike kiagera noyone bakamanya gatebanga ki here comes the hey aigabon oyo gocha bon afadhali bari bandi oyo nero munyamwando oyo toko motiga bono igano nagataka twa bekire sema nkariko tokoje we have to deal with him bakamoita nani kiwategete akore gwetania bu. God wants to defend his name at the end of the business. Now in the God is having a lot of interest. Yani there are accusations mangana saitani amungachire agoteba Nyasaye gari dictator Nyasaye gari nini at the end of the day he will put everything open egere na none nse yonsi ebe kiroringa ki ekene Nyasaye no bwanchani and that's what is in scripture. Na inde gancheta abantu bonsi tata getio ndasire bali tuogosira na senge tutwachora because of our own choice. Motongi tata ekereta osase lesson ya rero nane twariga ndio muikomo chenu atoigorere toigwekero wanja kwao bono torayo yo turigirerete oyo totegereta ashinga kechiga wansu yasobo amoto nyareta ko batago seseniwa nane torekere ke wanja kwao tata Nyasaye na ko sabogitu terasirite so Kristo motorito. Amen.
What could have I done? Amachiko ane aya bono bwatia ekero mwaya bwatira amachika aya nabaire moikega igasende kanyo moitire pako mwana mna gwata gochiga bono obate biringa tikangene baroseri ase bono asende na imokoreki na inimo bero but before this that is name inemuma enya emume nkoro musaga kogenda batakire paka ebinyasa byabo batakire umuntu ba okubara nyandane abale no nindu nabo mwanya bantu oyo kubara abaroche tiano ito daroche yako jinse jinde babwato umuntu kubara ndoro ke ndoro iga na by faith omuntu no muntu love and justice obwanchani na ikino yote no boene two greatest commandments ko abere amanene timanye tiara sigente kiarwete lakini asibicha chirinko nyora gokonyora nga amachiko ga kolikwa sebinto iga like go chiare ngo sieka gata yes chiba ibere ko igora chiabe kuga ono chiba echiga no amachiko ikomya korotaki alikire lakini asa machika mno kuri kurwa sebinto iga na igongo tenga ebiche yukurumagaga abantu bari bosiega bara abange and they are so happy they are together abantu bararira nite matkaro monta korarira. That's a sign of love. That is a sign of love. Monto mo komera karmo anyara mo konyunyunta na and then someone orara go sase kubakiao wose engencho mo ngwara nga morochi karo twara atenna go garo ndwa toka boko ko ga na atenna ko kwati abaiga barochi na manana chake na barabo na bate barole kidwa ngo kara no akaro to umrandire gaiga eko to gotenna twa kwana ne buya like there is something we missed. Samania. Bono aiga ase ebinte bikoru bibere korunsa bwo asamachika yale obarabumboro nebinte bibere chibaye chibere chirikorumagabu iko chire chindabu mwino ga negesunte lakini asubora bobore nabakora negesunte gegotama let me ask ebinte byamachika yabere samachika itali 10 samachika ito 10 batubwata machiko ane amatangani na 5 nalimo ayamwa matangani ayane kerwa nyol na ya bugati ndayo ko bugati nyote ekona samati ku simple one now then commandment number 1 to number 4 it's duty to man I mean duty to God number 5 to number 10 duty to man yani no toro wanja ni bunga ngaki aya namba ntu foto ko manya bantundi era jimanya sai na obwancha ni wao number 5 to 10 yes garo denga tuiba tainya sana ko chikora ibera morumbo ko ura ngombe ko rusiko yes so gonga nakikia ko gwa babe nto yali ri chimoino nto yayigo bia ase ensemo ya nengo teba ase gente ama aya matanga ni bana tebire pasta tebire no bugati no tabugati onde tayore najana banda tayo bori kyo tabugati sita paka ikomi there is justice in every justice yo toka se bigambero yes itangani kachiwe ni ne ora ma bible chiga you'll be accountable kogenda obwanchani endo ibe na ibugo chiga ana arto chikolire lit koliya lero nga what is love and what is justice amachika yabere narari ekarongo kwariganya mwancho murigereria anonsia sore 0726 44 73 67 nere namba yete SMS na boy go gutaka gwaka because ndo batari bageri yo gwake simi to kuigorera chisimi gwaka na comment simi ye studio nere yo molisi wana naro ande tini mai tena sengen cha misiri oyo origiriri dalinga ne ga ta na asengo chibirongo molisi na David Machuki kwa moge mike kwa molisi David Machuki gago na kondiya kumitinga basta gati gagocha ngochande oyo origeti matai tai Machuki ncherani I'm coming studio ne kintabu goliye that one reminds me of Birongo district yes youth we are acting a community transformed I will be there no ngo by the molisi go ngo na barabuo abasae na ke molisi no vitere simi Chera tole bate bararigererie TV yake egere morara torabika banta bange na bantu bana mbali bako na ujiga no ndinga basi tabono ngo enda tole kanisa ikabuya enkanere na ruete korokunga yo molisia Zakari gesaka mongana gesaka kurwalia keoke bano bandeni kagerte batengerte minto sela na mosetioe no minto nanzi gesaka mwensi ni manyete na mole
ni manchete mono Kenya saba sini ekarmo kwende kanisa mochibong'iti mwensi na abakwani Charles Nyang'au igo no aere no ari ng'agu asensemeyo omonto karatebe ni mwanchete Nyasaye kamogechete mu muromu abo uyu ni omulimo yes oyu otancheti mu muromu abo oyu aroche na kiara nyare kumwancha Nyasaye atanya kora. That is direct translation. nawe goteba igo tigango nyugunga kia goteba First omuntu John. karatebe Yes. ni mwanchete Nyasaye Oh yes. na indogechete uyu mwabo oyu no munyabulimo Okay. ere uyu tamwanchete uyu mwabo oyu aroche takonyara kumwanja Nyasaye oyu ataroche. A question mark here. ne question One gitotenga ikombi translation. Naki aranyare kumwancha Nyasaye uyu atarochi. uyu atarochi Yes. That's the question mark. Kitabu kia Yohani ntang'ani inye emerongebere nakio egetabu tokurigirira iguru y'obwanchani noboene. Elder Marumbwa. Amang'ana ayikera asomirwe ng'a omonto karatebe ng'a namwanchete Nyasaye korende omogechete oyo mwabo oyo n'omurimo. Omurimo oyo nga yarusia amang'ana aya nontete gochakera. Okay. Yohana sane satu ebibungo beronge na bine egoteba igo ng'a onyege sogo kiaregera onye mukirigire sogo ekyo kireke egoteba ng'a ekera gokwana oborimo gakwana madatangi yaye. Okay. Eke gusikia wa. Aha. Igazongo gwata. Beyonce bono chakere moina. someke gusi. So make you say Igo tokorigereria lingana riria tebanga omonto kara tebenga namwanchete Nyasaye korendo mogechete oyo mwabo oyo no munyaburimo. Egesongo kego chakaiga. You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desire. Yohana irenga. Yohana isana isato 44. Ibunga merongena na bine. Yani 44. Litokoligereri na baba. Na baba genda ndo baise ndo minyoka to batike. Ndori ko batika. No ando baito. Igo tu bitiki yakwa. Nyiguete. Eto te to tigeramo. Ya. Geta bano. Egesongo ya tebanga you belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desire. Genderera. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth. For there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and the father of lies. Nga bono kero na baiso. Oino Satan. Oino Satan. No gwancha kwaino no gokora okoganya gwaiso. Era nigo arengo moitikuru mochakano. Yes. Goseta tatinete asekene kiagera ekene tikerime yae. Agukwana bolimo nigo agukwana ayare omonyene ikiagera no monyabolimo na ise bolimo. Ero kiaginyo irie esabato ya itago na ringe kerongorori. I know I told you that. Oh yes. Na kerondo ororo kerona igeria na akora statement igete ya bonka jibeka iga. Nyasaye iga akubatebia Adam na Hawa akubatebia Adam. Ri tuko orarie korwa asomo toyo ekene nokwe. Saitani agatenera agatebe ekene togokwa. Oh no, ngatebe iga. Egati aba babere, one of them was lying. Oh yes. There is a teacher korokwa Kenyanya. Ezra Kenyanya. No agosoma kerongororia. Igo aimokari na akore korandia akamanya gatebe iga. Njege ntongere ntaigwa. Egati ya Saitani na Nyasaye ningoringe ko ngainereria. Eye kabanere topic yetu ya discussion in the afternoon. Ekero okoira nilikuwa no kwarenge iga. Saitani ekera ko ngaineria agakora madatangi yae. Na kieko none kera go chako batenge kene timogo kwa iga gukwa na kirikire ime yae. Oh yes. Bono amachiko anya sae
ayo eno kwachakera nigo abagire chisemo ibere. Oh yes. It is Nyasaye ase embwa yaye, God is love. Nyasaye no bwanchani. Niki yako gara Nyasaye oyo bwanchani amanya gotega machiko. Machikarenga ikomi. And what is funny sama chika ikomi pastor. Atano na atato igago chakiranga don't. Na Nyasaye no bwanchani. Emeremo ya machiko niriri. Ngwa kwanire kerore the spirit leads. Amachiko nigange kerore kirigwateba. Igago kuorokia. Eta yeye mbiyere. Ine ekerore nkera cheke koroseri eta ya. Ekikego kora kiago tebia eta yeye igere bogeka. Nyagorore. Onye toko kora you go with it. E mark nere ege tamasenkere kerase agomulisi no free wiria ko goje ochore ege tamasonkere kerase shati ya endabu kwa kero dire kerusi onye tuli korusi wewe ngangana na hali yako niki yako gara Nyasaye oyo bwanchani na inde agotwara machiko emeremo ya machiko neriri na kiyako gara rero igakurigitore amachika abera amanene onya machiko aro tigante basoko chakereiga emeremo ya machiko no kuorokie ebibe. Oh yes. Igakira kiyako gara kero ebibire batanga amachiko garabe Machiko tari goita tariko gambi nanda machiko na kuorokia nanda machika ya oyo kugambi nache ayeli tanga ndikora ngaki yes akwagozire amachika ya bere twateba ni igare obwanchani amo no bwanchani amachika manene abere yani nga love and love onya amachika ya bere arororo na kwogotebanga ebibe na bire because asekera richiko ngwatebanga onya ugochiko kogoteba toiba igonga oise koiba kwabuneri ichikerio ono amachika ya bere narariaya ngaja gotoka pastor soko bwata no ogokoro monene kwegeriare ngaba Israel sorry na obegere tigwenga mwancho monene Nyasaye ne nkoro yawo yonsi pastor kuriara segotoka Deuteronomy 6:5 na inde twacho okubwata no kuya na inde amangana ayo akwanu buna akwadire ko ruaria nga mwanche omonene Nyasaye ne nkoro yawo yonsi oigro nonde soma bana okuyanira kwa machiko isano nemo kimo kya 5 soma mwanche omonene Nyasaye ne nkoro yawo yonsi na moyo obonsi ne chinguru chawo chonsi amachiko amanene abere okuno okoma no gwakabere emumenkoro emumenyi amanya kubeka gwakabere nakora kwa konga bunoko mwanche omugisangyo buna weanchete ayo monyene igonga ekero otari kumwanja mete bintombire there is a story yarengese lesson ya eta goroyo mwaro lyo koro Dennis Dennis igagwatananwa kurwa saba ibori baye oromoke na ndo gwatana no kuria atana netwe tachitiko bararinde asobogi mabwaye ikagera akamogecha omurayi bwenseria mono nikiyekogera ongatana ne kurwa saba ibori bane nyuma yaye karako na kuburia agacha gotebungo buroire mbori bwarenge so contagious nga esenge chokonyo bwatira abayibori baho omuruoti agakorusia aroro kero bwakubwatire ngo kuore agakorusia egera gotorie nebanga barabungo sirabare ayotoke kore moyo agakupreserve nakiyakogara chinga kichinde asama ngana akona gokore kana sense nabugo kakwe bori ngaki ekene Nyasaye naro okore bori ayebieka nabora ora abato bori abantu beigwe Nyasaye no bwanchani Nyasaye naro nakiyakogara rero iga ketokorigereria nga obwanchani na obohene amangana yabere na amangana arayengencho na inde tugwente kumanya into twensi twatebire one amachika Nyasaye igare 10 lakini atana atatu gaguchakira a negative note don't except abere aya igare namba kogo chakanga inyora remember ochika gwesa bato
ogochika gwoka okore okwanira sobogare no konde okwo mane na bigeta sama chikaye wateba sika iso na nyoko ekero amangana akogenderera Nyasaye natagete torore amachikaye nigarorora senge chobuye bwito bintu mbire bibere bikomoge chomorene ekemo onye to okumwancha that is wrong namba ibere mbwancha to yomino onye to okumwancha yomino that is wrong nakiekogara nkorere Zakaria tambire nagani tosoma iga ekemo oyo mari kurigereria Zakaria okay tuchakere Zaburi 135 13 to 19 we'll give time omasomya some na Zakaria sana ibere 9 to 12 mbinto kiebi bibere omanena tanche tike otokona gokwana 135 13 to 9 135 yere motu 119 bono Zaburi miyayemo etatu na isano ochakere 13 guika kianda Biblia yako tebase yabwata makongu na netikana yako tebana kipasa soma ayo 135 chakere kebungo kiaye ya 13 inki yako atoko rigiga ebibe mbire bibere yani onya twatebirenga two greatest commandments ama chikama nene mono kubwa kyako greatest igongo compare greatest greatest akiyako gara ama chikama nene abere igare obwanchani na obwanchani ogotangani kumwancha Nyasaye eno kunate bama chikane amatangani gwakabere kumwancha oyo bisangyo Oliwana yale batabanga tokunyara gatanga no nonje Nyasaye nyotoranje tora mwancho yo iga bono amachika yabere ok Nyasaye ekerege ko bogechi mono egetangani asobo chikari matangani yani go chikoko tangani obwanchani obotangani ase umugano bwa Israeli gose mochando go renge ogo sasima Nyasaye eke God detests this agatema aye omonene erietali ao nigo ligenderete koba goika kare na kare nobe gokoinyorwa nebyale byonsi omonene narwanerere abantu baye narorera abasomba baye amabera emewekano egosasimwa n'abantu bebisaku nigero isirie kurwa se chifedha nechitabu nigere meremo yamaboko amwanya bantu oh yes nigebwate menwa kurende ligo kwana oratiga ekyo Nyasaye kiria abantu bagosasima omane no gotokonya toko bamoyo gwikira obo ya gatatu ke otogocha kurigereria egetabu gioko nganya ntorigererie nga esegiyerie kurwana Misri tari Nyasaye kurwania abantu ne Nyasaye kiri kirororo kumbe ama akwari komyosi ne Nyasaye nero yoro iboro Nyasaye nero sine yaki will come to see that oh, yes. Nyasaye cyona Nyasaye goteba toba ne Nyasaye chinde one kero gutwara you are doing against the first commandment yekoroku love number 1 gendera yama gatebanga gebwate menwa kurende teligokwana Nyasaye chichiwate nebwata maiso kurende telikorora obe nebwata mato kurende telikoiwo osete bwatio moika bokoyana abakoro isime wekane yo nigo banga bonero oho nabo igo abonsi bayegenete ino aba Israeli togyo monene na inwe bororeria rwaroni togyo monene iwa omonene gagopeka magana mororo iga nabe yemo mwanchere kero gutwara Nyasaye bunechiga nigo koboko gechia asari ekero yani love and love eyi love 1 love 2 igere mwanche omogisangyo aiga no magana ara manene Zakaria ngokwana yo nintakwana yande I'll be okay Zakaria sano ibere ebungo kianda goika 12 aiga arotegerera aria matanga na batanga Nyasaye nanga bere kiagara ntamanyete but this one Zakaria igera mangana makongu ayo nchenaye tu akorire don't be surprised I'll find myself as a fix yiga ibungo kianda Zakaria sana ibere ibungo kianda goika 12 ya gateba biega ya teba omonene wemeganda niga gateba iga
monache ebina bya boronge abo bono ngire ngora okona chebina bya boronge onye to okona cha boronge nigo obunete love number 2 eri ya mwanya bantu na mwanya bantu ne mbarenga twayirwe ribaga lyokona chebina nabeko banga tindi omo judge lakini even at family level ngewe na chekina bintu bire byakoreka ntego cyari se iteno ko tuachaka love bona baiga tuachira justice okay. Bono justice ko kwana mona chebina bya boronge mutakore tibo yani bokorera bwene bokorera bene mura isanikia obwanchani buru bwakabere ucyasaba amino bibiri yateba mona chebina bya boronge akintaragenda gasoma agintikinege ko nkona chubire turajaga bono iga abagambito bwate kinyuru abantu nonyana bagaka bari bamere bakachimbuche bono bari kinyuru kuna chabari turatigane bine biyaga ekanisa kuna turi bine biyaga ekanisa turatigara tuchagere Jerusalem kuna chubire gakiye yamo ngora ngero mundu abana baratiga nanjira mukanye aya ngore uri kwa mukanye aya ngore mukanye byakanye bono aya oineri chibwa bwate bono nonye na abayiboli ntubwate ebina bya burunga asabana baitu abana ntubwate ebina bya burunga cyagere ko rumwa no abara ko ngora be Samuel igwa okona choku ibintu bya boronge Samuel I hope tida misquote ekerama tukagoika igakubatebya ningo na unerereti ningo na urete gento kyaye Samuel yagumana chebino moronge naki utari kugenga ki etigere yango na irete abagambi barero abukwara gukwana igakoria kurwaso oyosoete na indoria kurwase oyosoereire dande ekina kigoika omaita bagaka no bagukwana kora pima ande saka oika osundoka ariete chinsemo ibere golire ryo yokoranga ganjoyo ekinare turachagira gabwa naye jaji abantu ngurwana bale bali ukolia bono noriete chio oyo soereire amuno oyo soete noriete bono na ngo meta akorire bako koranga ki gende ketelinje bagaka yana abagaka chimwena banache bagaka bane kuna chabatalieti mbariye ana baba ko basabe chiabo buya uyakorwa ereja ne okona cha ebina bya boronge gya toitire na inde nabo turabe ntoro roburuti bwa tata sengechoringaniro namba ibere go yale bateba mate bononga na kera omonto Andre gabu kianda to jagere na to jeta ngomona bwe meganda ni gago te baiga mona chebina bya borongi na kiro omonto abe no bwanchani na mabira soyo mwabo oratiga eke nkego kunete no bwato bwanchani no bwata mabira gucha soyo mino eboria next ikobyateba timokorera ababora kabobe goze chintakana gosaba menyi barase gatie tigera ine nkarenga nchena ene kirie tingo kwa nondega igase ngencho immediately kwa lao mbarenga kwarorire omo kungu kwero no musachoye mwamanya gosoa kumura kerege ntabwate mwakorera abana chintakana bube abayiga mwakunire endorero ya Nyasaye next igego teba batokiaba ate ababura kabobe gose chintakana gosaba menyi barase gatie ino abamenyi abayiga na ende bono ngokwanira niga kini ngachekeke kare igo yarengiga onye umusacha orenge kurwani mukaye omukungu oyo tamire go chimwo Muhammad naga no chikomurusho ekero monta atameire no nense yaito you know we stand judged kera atameire atotameire gocha tomanya gatabanga yaya enda go chiabu chiseinabu nakekagara abandi bari chichera boniga bachandigete bwekigirandi gasengencho igo batotamira na ende twamanya batanga ki igebisete hili pa ki osuru paki ari sebisete genda mu rusiororo na ndi mwamurwa omumenyi oregatie ino momo korera bube and the Bible detests that yagendera yama batanga go saba taka like ai mwamusioma menyete correct mwamusioma akini no mugusero mugusero na gusero ntere mwamusioma
Bagule ono mugusero chemwa musioma lakini nabo gusero dole. I think that people will see na nekero montago lile kubolemo genuinely. Pastor Geoffrey Otieno egangonere tibolemo you witnessed akomoneria kwagule ekera ngonere tibolemo boiga you witnessed lakini egento karege gochiko chakaga iga kwanza ogoserwa lakini asengencho ano mugusero no mugusero twamonyanyasa orochi Yes. like anything abako abantu bale basare twako tukumwakiskelgos twamugosera asengencho ale omomenyi Yes. yagure Yes, you're right. ano omomenyi Wamuinyoria. ne baraza ano omomenyi yani ndigitare kaisikabu karake beka Jerusalem ase gwateba nchira tiri umulisi okobe koturae umuguri Aye no uso no muguri. ngakyo umuguri yagocha kutugambira kanisa ya By the way, bitembire chikanisa chetu. mwachagire gwake kene kuri ni kwane kene kitoko kwana Geto subore ekiagera. ngakyo umuguri yagorae kanisa turahabenyeje abenyeje neji changi mazoka taba bora kanyumba lakini moko biko sema moko ngange mutageti kora muntu uri burungi igendo moko binga ngakyo umuguri yakora gendo agotugara mwasa no mochando ore inyumba ya tata ime na nyasaye nkorera ngakyo murumbu akurugira ngo nzinzi acha goturaga abasongo iga abasongo na no mugirangari kurumururururuge tutu acha koraba basi lakini ndo iwanja yani delegation mutagete mokore nyasome nyekore ono tukore nchinchi nada ikora abakora kwanza abakora kwanza like I want to say this nyamira conference alinge abagitutu nabagira abagitutu aba bakagacha bagira ngorogoro oye bono ine conference okay there were those cases nga na gyumugitutu ocha guturaga aigambugira iyi ni kanisa ya tata one uri igoro korangirwa seriete noche ntuto korangirwa seriete ali yero korangirwa seriete toche iga South Kenya yes nyali baliere nyali baliere like toma yakobeka agumugirango akorwaria atikoraga naende tokome kishuanga tari korokaga tigato tumubagana agende gutia like even separation of these things tagete taba igara tata nyasaye kokwangira ntinga banga twamuro tebeken amaene bona rokorire nje inumo gokwana ekora inumo tojimore nje no morali morisio like mwamanyire gukibikaga iganga bono iga this time around mubasira tarayiregeka mubasira tarayiregeka bono nyali bari geguchia you are campaigning nebi nyasaye taduma gebi nyasaye biri bya Misiri byabe bisomoni nabiebi that's tobeka kanyasaye gakuru kungono munyali bari no munyali bari nyuma tubye abarayi bonse bari gani bama yinga iba nyumba ke bako bono chikampeni chiro bantu kabwate kwikwenya muyegocha september asibago chikochora chikampeni chacha kirega na abekira amagoko no general elder nganyo ebago chikogenda story ntuma sabaiti nyasaye na bako iko amen we will have someone who will lead us spiritually. We do not have a religious leader. Yes, spiritual without liberalism. Yani totally kuchukoliga linga oyo na kie kobenga na ki ono mugitutu. Kwanza kaiga kwanza ni taoni mwa robot taoni. Jawono enda sakuru kunga neutral. Advantage ni are yinga ali mo in the central ground. Abaye abantu bali gali abanyana nabake gochi bako bikurukai. The population of the church is a very good population of the church and very big one. When somebody is pushing you, you never know where you will land. Because these men, they landed where they were supposed to be. I have witnessed na atira alikaram kwa ndakali kuchikuyi aso molisio ketale ngokara. Kuru 1987 that land has been there. Onango tira alikuchiru. Are you telling me nga muntu tana koborora agani kobogora? Yani obolimo it's a prime. Yani so prime. Nyasaye ga eba tumetuka umubisha ga abakaba bakavuga nga baterari bayitwa.
banza kinga baganda bagikaranza parenze mo kusabero Eh. kusabero ali mo elia kabere ekagosha agachi kono bago te babiri chikali chikuzibigwa so Problem after problem. but as ba Choland they got a very prime land a well fenced the wall a perimeter wall round Sege songe sibachi kolandi bakalandi. as ba takir Wanya konyore nyanya ya mete asigitiga ya mete nyanya John spinach ni chikabekire mugono njiri kwa obori yega ase kumba nkige kumbe gebekira aka oboye borali twagora ni Bora kusoma gabo egere ngamurisi. bono yatanga Twikira bantu kiwateba enaikera twata bamenyi bare gatia ino enagwechimate akoronga gusaba taka abataka. omuntu taba isa kobo koroberia ase enkoro yaye akorera oyo mwabo bobe kore n'abantu bakaba abamwenu bakanga kuigwera bagaticha amatabo ng'ati baba isa koigwa bagakonya chinkoro chabo pa buna ligena likorokwa elimasi Yes. ing'ati baba isa kuigwera machiko n'amang'ano monene bw'emiganda atomete n'omoikoye wetera asa bani bakare ase eng'encho eyo omonene bw'emiganda akaba nenda mwamwenene Bono point yane nga abonsi bakwanirwe omonene gagoteba onye titogo korabo nabe nenda mwamu kiriyanda kiaye iyo kirabe kenena story murisi. Biya mono ekera twaenderete kwigira ase enchera ekabira eyo igo twaenderete korora ng'a inki gose richiko rinene ndire rieri naende mono twanyare koba tokoiraneriwu ng'a richiko rinene abeire abere bono love God and love your neighbor inki emineti komwanja Nyasaye inki emineti komwanja Nyasaye yani nkeri ng'a Nyasaye abe ng'a nere gwekogorete ki wanjete nobody else onde tayo gwikiagera isa kuminjori gago igo bono gwajira ase ebinyasaye binde nyande Nyasaye taganeti ng'a intermediaries taganeti ng'a ng'etera ase mukate manye kobori ng'a nkogwanjande igere direct ekiagera nakorete ng'a what could I have done namorwete omwana wa Yesu Kristo akaba that link akabe daraja tukanyara koba tokoboro so inki tubwena tagokora tunyara koba tokorokia obwonjani ase eng'encho ya ogosikeria taria ase eng'encho ya ogosikeria taria ekere twarisikireria taria riari nigo okonyara togokora ebinto bimochigete naende bire ebironge naende nkeri ng'a rituko eriga tunyare koba tukoba ng'a we spend our day ase eng'encho ya okomosasima omotongi oito oyore our redeemer oyore omoboria oito ekere twakorire boigo then igo bono twamwanjire Nyasaye ensemo yende ing'aki tokonyara koba tokomosika gose togosika our neighbor by the way who's your neighbor ekere tokonyara koba tokomosika our neighbor nkeri ng'a ritang'ani torajisika abaibuli baitu because no bakorete ekwirene na bagotwegeria na Nyasaye tekebekiriro ase eng'encho yogoto train up a child ekera koba manene takonyara koba gagotiga chinjira chiri gwakorire ki kwamwegeiri onyara koba gokobasika all the time obanje all the time tonyara koba toko basika ebirengereri byabo kagicha bire ebirengereri ebirongo because many times nabakonyara ebirengereri byarura zo monto monene aboroje ng'ano monto monene are lakini ekerengereri agokoa nigo kere ekiomwana so what do you ekibono nabo motenga suppose that is why egere nonya Yesu agotigararia ase karu igaba ibuli bae bagocha bagokoraki bakomorigia igakobairani polite ng'a kibono mogonya gusumbuka kondiga did you know that I'm supposed to be in my father's house and baganza kweboli ng'a inkieke gose bono ekonyara koba gegokoraki gekoba another element yogo mwanja omo gisangi gose your neighbor neringa love your spouse ekiagero ori gwa Nyasaye gochoreire nero okonyara koba gokoraki kogwanja ekere kwa mwanjire riori you will not go either direction ekiagera kwanyare koba gokomwanja so ogosika kuri ogosika nabo kobwenda ta abande nande nabe konyara koba egego tworokeria senjere kabirei now this one takes us to Matthew 19 ekifungo kiaye ya 16 goika 22 aiga naroro rigure nga majigaya ramaine ninyabwatete kiregento nkeroro onye nebindu esomoni enimbi bwate bono inkinda akore you know is coming with a question inkinda nyale ko bagingo kora egere nyoro boruoti bweki bwakare naka ore bwakana Mathayo 19 ifungo lake la 16
narora omonto yomo akamuchira akamubori Yes. omworokia ngokora kiokuya ndakore nyore obugima bwa kare na kare Yes. akamotebya naseki okomboria ninkikerekia oyomo nareo oyore omuya onye korigetie osoa sobogima bwata amachiko Ubwata amachiko. akamubori That is simple, you see. Kiororo kubwata amachiko. Yes. Basta kiendelea. makobori nga ayari bunarari Yesu akamwiraneria toita totomana toiba totebo bolimo sikaizo na nyoko naende anchomo gisangio buna buyanje tae buyeka. mumurori akamotebya ayonsi na yagwatire inganaki limochete. Yes. Yesu akamotebya onye kurigeti kobo muikiranu gachionie ebyo ole nabyo byonsi oya bataka naye nobe nenibo igoro elio oche ontunyane Ono ga wegende kia mukundi. ekeraji kuigwa lingania lilia mumura olia akagenda n'obororo ekiagera alenge nenibe nyinge Kingo chikonie bibionsi nanyare ko bagingo toire ngokore meremo na byaki kwayire event expected nga kingo ngogari giagere menya buya so ekege kamogeche he did not understand no nyambo na batore bono entungire gikuru yani igaegirite nganye niya sawa thinga biri ugocha kugendera kuria ochogendera kuba abari gocha kutema guitire yes wamwe gendoni gaki ebintu gwaki abantu kali ugotale mwari sione kagai mutenga gendoni ngoba gerori utabwati yani ngwere roji gochaka gutale mu mukate kono ekine kia murumite No nyaka gari gari ka. no mbono igana kia gora ngamwanya bantu bono uiso banenga biri abwate buri sanga na biri mu bwate ba ta kuisane kabuya ko unga aro gwanta jirenkor in other words iga kumunyoringa there are two greatest sins otakire kurusia sole egere onyale ko bagokombwenera because these are the things akomotenga onia ebinto mbirora takero garaki gutiga even atingeni boteliembe eni bombuyere ekero ko yetumeka asingenje gokonya abami abami atare ko yetumeka buya bone na baro jengo moro kerere na ko yetumeka buya yes ata ete ko moreta egera nyale ko baga ta yekora eba kaido because the two greatest sins na jigoja ekemongelinga nogo sasima emewekano fasesio kumo sasimorio nyasa bono gakunmunyorio motebinga ayenjera narorire wachire go sasima omewekano atatan wonsasima inje nyasa he wants to bring him home lakini wono yotai go pick this point igako genda gakorete kagechiri which is many of us no nyane kerato ko lebinto unless omonta we identify agotogia gotebinga pastor nyasa ugusinirie you have done good work igori ori to ikonyara ko bagokogoka igogo koraki igokobanga ni gokwage chiwe kiagera yani gataro chinga binte bionse na kolirega igonga taroch such things so let anybody yao teba akanyasai akuo kara ko deviate kuruasa asawad another thing loving others versus harming others oyo igabono nakikiri kwatewa garinga aganchole ngaroro pita ego barak ale ngotara naku ere ni garigerete atanga inche so dirigo narangerigwa impe bodyguard nekere na very bodyguard no ko take that responsibility ngaga igabono bakankole gas bunya yesakalete anjigete that is why kara motevinga oyo iganeren matena muganeti asoburuti bwaye lakini wone kara ko chega pita gotenga no ngocha ndole my master let me teach you a lesson akamungwaniga akanyiro benga Yesu gatete ngatuta bugurie meyu umunyo nga Yesu watete muzinje ondu noro so akachomora kabisa lakini nande Yesu akoro kigali agateba regardless of the circumstances which means ense yiga na bokonyora ngimichando nekolete neror ekerole in the midst of trouble ekerole in the midst of emichando talingo goko mwanda pando ni oluriyo Yesu igo konyara kobago kobang mone nere that is why Yesu akoinyora omayotanga no this is not the way na korangire tiokore bona wachiro mugima embwa yao tigana ne I want you to bring in koretega don't harm
others tiga gocaria abande kiagera oibu ya harm others igo incho monyene gwakorire gwakoreire ikagera ka restore that image amutenga no gendera igo nganyoro ori orenge gosoma na baruje ngotoma ene gwakorire gwachiri lakini naanda out of that practical sermon Yesu na hata gakoirania agakubeka Yesu gata gitego nyete betero nga moina ate to gutari oruyu yes all I wanted azoguri muyibwe bukuna basaba kucha so we need to be connected gochiase ogochiko konene that is to love God and to love other people tunyare ko batuko mwanja nyasaye na ndekere gwa kwanira we maybe oge kwanira ni Mungu wadu gakwira ni ruya machika yonsi na yabwatire na yatarire nkikendemete kobori kwara no koiga no nyabwatete ya tonyamaite inche naye nto yamahete nambe yambaka namba irenga 10 okobwata na komenya buna eganeirie nebintu bibere binga inayabwatete lakini putting it into practical tiyo yani gabon tubeke gusie kinga ki eta botinero yo kobwata na kolenda yo gonchera na kwegena kono okobwata bwatire to mutu ono iga ninga toyabwata kwa yabatire lakini no yarindete maete okorendega ntesi mi munambogore tiga nongo so pipo na ngora ebesiminga nyibekerete ekyagara ora oyendete te guo kyagara gekugwa ngwatikire so meaning when you are taking care of this igonga no kerendete bokong ndiko bakokore buna geta kire igo ngisa batunga ne kabeta kena buku yiguriro yibikire ikyagara oyende so na machikanya sae to yarinde igo torakore muno kwani kwa machiko alikore yes 0726447367 nere namba yetu ya SMS na bogo nere you can comment you can do that no nyana ya mokogoti you na bogo karego you can score chisa machicha Texas othenga I love the way you are putting it onko vananchi othenga nano ali paneliga welcome modikones Texas esa daga tomate ya sangere sadaka era at nyasaga kusiriti sadaka inje ndali akana kuruga barende onsigo totenga mwenzi na mogoturikere kuruga hapo tunashukuru kwa sababu you are following us and on sorry 0726 44 73 67 like SMS ya gochoro na boigo na bokanda Gatembe TV in our Facebook account yeto na boigo YouTube yeto Gatembe TV and FM na bado tore aseloson chileson chonsipi ochinyora ase YouTube account chonsipi no gochinyora mage pin kene ligetara toka singenchi ya copyrights na gega toka na kurwa sensembe yo mulisia murumbwa mulisia Otuoli no mulisia Geoffrey ya pastor Geoffrey na otore kurugega twensi ekerotogenda tokwende kinga elimo ase elinde no na tenga no ale kuruga igori okay mungana benga postina ongiti ndo chino manye ka kirima tena manyar ka Pamela kwa Pamela ongiti kupange Pamela ongiti ontenga no ale geti ante na onte kuruega onte nenchi no ndiga blessed Sabbath onte kuruga nga following live from Kioke village. Blessings to our panelists mutinga mamangana yumbi yago chako chasimole and then blessings my sincere to the family of Postina Monginongiti Kioke SD fraternity the Wabone area ya Nairobi and then Monsi Pitu Arangeli kwa baba Koreli Beacon City Sabato and Singman. Ganya saa tatu ligoro atoseseni twensi iwabna bono Gatembe TV na gochikuruga na mwenspi awante musbati umwabo kurukwanga nere sabi no ngiti yani alda mrumu abo manene elda Edward Ogoti ngiti Charles ngiti Bobo ngiti Nelson ngiti Evelyn ngiti ne kazi ni Pastor Francis Onchiri ni family boruma family Mekendo family na Kioke family mwenspi na mokobera kuruga nafuatilia vizuri na mwenspi moko onte no musa wana kurunga Titus na Titus yes mocho korubu mungina Faustina na bana baroro baba Sharon Bons kuna na batabana iga tuwatu tunapoenda nale seminary gocha kuruga iga tigangi buna ki agoteba hello Gatembe ni mchungaji Yusuf kutoka sehemu za Masai Mara. Watu wa Masai Mara hawajambo Salama kabisa. Enchibai Sabato Ni nzuri sana. yes Kuna swali hapa inasumbua siku ya Jumatano katika leseni. swali la Jumatano Inasema tumeona dhambi mbili kuu.
Dhambi mbili kuu. Tumepata moja. Moja. Moja inasema dhambi moja kuu Aha. ile kuabudu miungu. Kuabudu Ndiyo. miungu. Kuliko kumwabudu Mungu aliye hai. Oh yes. Sasa hii ya pili ile nisumbue sababu ni gani sasa hii? Ya pili. Sabato njema. Thank you Pastor from Masaini. Salimia watu wako hapo Masaini, tutakuja tufanye sabato hapo live kutoka hapa na TV. Bibi yangu hapa naye ako na swali namsumbua sana. Wacha aingie. Nataka muongee naye, anauliza anasumbuka katika kanisa. Sawa, aingie ndio huyo. Si huyu ongea naye. Okay. Uliza swali. Halo. Halo. Habari ya asubuhi. Tuko sawa baba. Komori na ki. Bolia. Swali ndio ligo nchanda se kanisa. Mtebie. Omo kere staka na orato ke tabu ya to. Eta ara se kanisa. Ande kama na kama noro imo. Oimo omo ruani we kanisa. Ando imokyo morwani ondeka. Omo youth. Ase kanisa yo. Ni atuara risari komboje kanisa ngotiga na bubako karaje kanisa na ari na bubako je kanisa. Pia mono. Thank you. Omoigwe. Thank you. Ina ria maswali ya marita marito. Aria marito nakie akwa na Ege tanga ni. Yete wangu mukristo aturigite. Tulishwa ko na aturigite. Ni kanisa ari aunjugite. Yani uyu gabwate gento kerito koroka ngategire test scenes. Ekyo ngwete yo minta boledi pastor kurugagwo inkeringa worshiping idols. Ubasa asima binyasai bi binde ekere utaikunyara kobago kumwanya nyasaye. Igo bono nade, that is the opposite. Oh yes. Harming others. Ekero utaiku respect abande. That is wrong. Na kiki bono ekebeke. Yani ejibuli akabere ekebeka kuri akabere ngiringa ki ketanga negiringa ekero tamwanja nyasaye kwaza sime nyasaye okure kekebeke nene Ekine kekene. ekebegi akabere na kerekera kwa ndama mincha noka ni nyasaye kerie molisi asomeke bungo nga ntokorera abataka bubi ntokorera ababura kabubi. If we do against them igombi ninga we have done the second greatest sin. Yo kwenda mamincha no kwenda bontawa na kiama likata yanga togote banwanje tenya sae onye turanjoyo. Okay. Yani ego toro kingana ki if you don't do justice onye to igo korera abande buya igo bone kene kyo tiga koletik tikeyo. Let us go to Saburi 82 verse 1. Psalms 82 verse 1. 82:1. Okay, got there. I got one chiabu. 82:1. Thank you because you are watching for better living, and then EOMC ya Murumbwa. Nataka mukire. Obokire. Orori. Mugadio gires. Ono oyumete ningo. Inedina dinondwali. That is my greatest friend. He's from my home church. No yoso oboyo. Igaro yoso oboko yiburu akabo yoso itaso gosoka. Okay, you go say no alibali. No alibali no to como tinde ka so pampa manyete. Alo boyiri. So oino mandana baba biyamona singing chogo ikama gai. So ekero to tai watching live. Ekero to tai defend the needy. Ikina kero kine kebeke. Ekebeke. That is why I caution you against churches. Bali bona bako egwa akaaki baikaga ali wararanga na inaigwete. Kwanyora ngibito bya kodre bya chire maminja. Abakwara bero mutule dinge tukwara ara. Ade mutule. Tukwara ara. Abeto mutule. Konyatara bo mulisi ga abeto mutule. Akanyara ngo mutule tiweze mbako mokonya ga cho mutule tiwa Yesu. Ambuya mono sogo cha. Eno kutoka kwa na mjana kile. Kwanya zaidi No pastor bode. Yaso meke bukokeria. Saburi 82. Nyasaye nigagoterena aso musangerekano ye mochenu asegati yechi nyasaye nigakona chekina. Oh yes. Ine nguikaliriri muragendere kona cha ebina bitali noboronge. Bitali noboronge. Nguikaliriri muragendere gwanchereria abantu ababi. Okay. Kae abataka nechintaka noboronge bwabo. Oh yes. Boigo nabwo bagokorerwa bobe na abaremeire toria abatali na nguru naba abatabwati kende
basibure korwa asa amaboko abakori amabi. Amen. Ngachire mbekega. Ehe. Toria Abatali nya. Tori abatali nanguru. Toria abatali nanguru naro. Like it's okay. Save and don't eat. Save, don't And eat. don't eat. Yaani mate ndungana kwandiana nini. Naro gangana ki Tori nakubasibura. Ande Ande toria. abatali nanguru. Let it be that way. By the way, one point is that Mulisa okora okwana. Yes, yes. Kubori okwaborigwa. Ugo tangani onye kama mchungaji yule amefuatilia. Yes. Dhambi ya pili ni kumfanyia mwenzako mabaya. Yes. Maana ya kwanza umemtendea Mungu mabaya kwa kuabudu miungu. Yes, that is the first four we said. Yes. Na ya Dhambi ya pili pili kubwa ni kumfanyia binadamu mwenzako mabaya yoyote. In fact, Quran ya Waislamu anasema usimtendee Muislamu mwenzako ila. Aha. Iyo asibara bwekine kebe na kekora noine biashara byabo. Babegete nga 15%. Oh yes. To koliana ni montorege atanga tolia. Abatari nanguru. Because nabako ndogole gali chibaseketega ocho oyewe oni dabo asibara muyo ni haramu. Ni haramu. Namba ibere okuboni kore kwabere kwaborigwa. Yes. Baboyo gagotebanga gongotigie kanisa iyo. Ekeroro cyo mwigeni nabwato mungina oye. Na hando uchire kuri egejo. Obugoiri omusae bie kanisa iyo gakwana nkorika notes. Bono manya kuboriga. Gongotigie kanisa iyo. Igo bakora na ende nabo bagokora ebikieno. Na batebe igo. Nabuga muiraniri motebiga. Oh yes. Abambariye Biblia gotebanga they preach water and they take wine. Barandia mache banyuki edivai. Bono ine igogo tigie kanisa kubori kwa neche nabuga kubori no koiga ningo okorangere tigo tie kanisa. Yeremia 15:5 kwira neriere na ande motebie esagwenta kobera Yeremia 15:2 17:5 nga omanene nigagoteba egochaka 17:5 aya naro monene agoteba na kiagoteba uragiririwe omuntu oyo osemeretie mwanya bantu na kwegena chinguru cha mwanya bantu oyo konjoka ase nkoro yae ontiga incho monene. Yes. Bono igo nabuga niwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Na moyoni mwake amemwacha Bwana. Igereiga oyo korangeretie Nyasaye. Nga ekero who is your standard? Oria okubeka maisao asare ningo. Yesu oyo korangeire na baganetio mosemerie. Nekera mangana yago korekana mokira. You need to voice these things out. Ekiagera muna pastor ati ekagoteba mbare ba onchogete kwate ba onchogete bagacha bakebo yibagasoye kanisa tibari abegeni igonga na kiyako nona kero kurigereria bagacha bakebo ya bairuo borai ekiagera beboje tubegete kitaibuya n'ekisuti buya lakini nataka ndusimada muliote bangaki abaye no bale kanisa taliba tuligite igatena montale kanisa tuligite. Yes. Igo oyo tuligite tara kokorabo. Igo minute ono monchoru onchogete iga onchogete igesongo iko mikra is a convert not a believer. Yes. Igonga iga atorigete yara onchogete agatoreka atorigete akarorekana matonto magwari bune chabati yayire korende ime chabatieri oboro obosibuwe obosio obobese nabuga ngo segete iga oyo minto to tigera kiagera kero kwaru ororo igwa ba to our community ego sarugu nabantu babere. One bari bamanyete nigo bakirete. Bari batamanyeti nabo bagokwana bono esenge nchukwaro rekene keiga raise it. Nyasaye okubekira ase kanisa eyo egera omurayi oyo omurisi oyo
tasira asenge chunkwarora mamochaya asenchera yobwanchani motebie na indi mogorore ikanisa ya tata ya kwenyaro. Amen. Aki Yes. asekyo 26 asekyo nataka nge madamu kebungo geta. mnogonya komateigo Eh. tobeke kartsimja Eh, endra. 726 44 73 67 0726 44 73 67 tulikira SMS yao nabo igona bo gwake simi ekero tokonyora 1-on-1. Nabo ntagete goko mwa bibungo gete bwabwango iga. Yes. Dinganeri madamu aboliri. Tali madamu ekali chandete. n'abantu bonse Abashiriki bonse Ande ba aba dewe batatengera nari tabarigereria kanisa mono. na bibi atuitire kyagara igo chukuri umulisi ole mutu kwanyonero kona koibora bane kinyuru umulisi ole bosiari nero go chanditi nero obore monero go sukikira lituko lakini no ale pulpit. That is what is the problem. Abashiriki abange batigire kanisa Kwana ngora egera baigwe na aro kwanne Morris Daudi korwa Rolgorian ata mwarandi bia yaro tini ko chiande tini ko ligi busa rero orochi ata rero tini ko ligi busa ongo beraga yali gone getago kora ebusara arigie tigarigie kanisa egera so abere bicha So- adura ya goteba kero to rero chia hello yes Hello. hello Hello. hello Ni mbarigerete. aya ningo aya ningo ndoko igwete kwana rioka Koruichuni. antu baichuni mbia bale Nyasao twanchiriga okay yabo nabana banyasa ono ekene gatotebe oh yes nekene to goteba ngiringa ki nga uyuri kanisa gaiga nero uyu guchanda obure maguzukirikire mugaka menyete bikona imega kuru kibono kuri gimabu ngane ngukongo ita ebikona ime no mulisi amenyete lakini kanisa no wale ando jibo yeri asaye tegirete iyo getembe Hello. hello wakire buya Ni mbarigerete. aya ningo kayokorwa Oyenjo spadende ginare kobolinga. Josephat kayore Ururondi. irondi gaiga sito moina Ururondi omusa oyo ojeta seso. Igara mobole tinga ayo mwolke omuya. aha Bone gendo ngeri ya matukaya. aha Ya sana ne kana soko na nganda ko kadanga ino monto omuya. bago to bokinga no ano muya no tachikanisa ako gwakama Ayo monto omuya. Bone kina kiya ye perega tani tenga ngikundo ko mwolke omuya. aha Ekia gero ndete yoro muya batikanya sa. oh yes Kono akitwala kwa tuwe kana biya. Kono la rando tenga ni higo sasang. thank you my brother Sawa. thank you Stephen sonko gabatebanga korwa omonto yo tari aonchogete but akebogete akeboire oinsonko korwa ogembo akeboire bono nagatenga ringanerio nakirigo chandira bono ingata kambe ke ibungo geteiga kefunga kama gotoka se kitabu kya Luka 17 ekefunga kemo Yesu mwenyene kagukwana na borokiwa nko batebyara mangana mapema oh yes okubamanya ekego chikoba bosio bwa mangana aya agateba iga 17 fungu la kwanza la pili 17 bateba Yesu akabatebya abarokigwa baye amangana kogocha Incoming voice call from 0755 310578. korende obobe no bwaye omonto Incoming voice call from 0755 310578. Incoming voice call from 0755 310578. nokogocha takomocha kuruka kurende obobe no bwaye Incoming voice call from 0755 310578. igonga ekero murumbo minto gwawonchokana Incoming voice call from 0755 310578.
ne ya guri kwareta igonga aya tu tiga mate muminto Incoming voice call from 0755-310578. obo no bwa oiso ko mata danga angambu y'umuntu unazungulike na igoti angambu yako uwo muntu uria asungerwe orogena rogosia aseri igoti riaye arutwe nyancha ime kugwa agere akogera oyo aragere oyo mobwa babake akore bibe so igongera yaye tigagambigwe aye tu mutigira kanisa to tiga nye kegera okore bicheno ekegera oguturika kwao umulisi natabanga onye gwaikire komanyekene inge kanisa ke gusibese ngenja bamanyete bakirete abatamanyete na bakwana bobe so abatu amanyire tigatoka ngonga ntotiga kogosoma gitabu kya bayiberania 10:25 yatenga ati to tiga gusangirika namo bunenge ncho yabandire muri tole manie intu asintwi ikyakuba mono ngali tukuriria lyeikiranga so ekero muntu atenga tole mani mukato mintu uruju muntu arakuburia kole to murumbo bugirango akoirwa South Africa mate agotenga na agutigira umwa murumbo menyo lakini ole mereri inkiuruje kanena sibinde amenya gusona kalemereri igente kaneli yaba in bracket no gore ntuki ikyagera komenya gore kuna bo lakini statement ya kurire kuko chigweta kuko murumbu ko nacha kwana kuri ngigo same chandika kuko chigoro mungiro murumbu gweta gonjo conscious kuria magosa saka ntuki na nyasaye na kyamanya tengen sauti kete ne mechano abatanga taliyo gotiga kuri kanisa na maite biko korombire kanisa na maita beka gimbaro lakini atenga totiga tole mani bado tulimi tokole maneli maria ntomo yama da madai shina tatu alike mwe mutimo kanki ngaka Yesu akateya barako na manyire aboro kiba maliko baisara nsira sekiro kya mutwali bamanyi bamaliko bamanyite buja abatabanga egintu ngo sabakiraki amanga nonse bakote muyanale nako yabwata kulindi buna bagokora timokora okay so igonga naro ase kanisa ntubwata abantu baro abekagi baro abetogi na bakora ibicheno byonsi lakini mbato seria korwa sigisa sime Kenya sai ikya mulisi na bolibya mukorangire ningo mulisi na kitu bo dinga nchuza sime inya sai okorangeire onye nya sai okorangeire ken naye koigure weitabana vera senya sai Samuel Maticha South Mugirango Nyamarambe Township SDA abano ngwane te biyaso muntu gete ndakwane atenga good discussions mkate elder Murumbwa na pastor na other elder. I've enjoyed learning greatest commandment and greatest sins. God bless you all. Atigan kon kiagera kwanire igo koruga iga igonko enda eskuru yaye Maticha omwari Maticha oyo no omora yo kupet Samuel Maticha okay igare umushiriki wa Nyamarambe Township lakini agosomia Yora Secondary nkorwa iga actually ndakina timbokete gocha ai kulinda cup chinga twa kwante late yaringe igonga nkorwa iga ayora PO box Maticha abuno ngocha na inde oimo kisali abugata abana babera abanyaroka bari bakubwatyo mumura kibarongo obanyorega nabo kunga toroche kyoroche Asali Sarange na Emi Barongo wadorochi yoroche nabo oda anti differentiate omochando inanye nyorete kirongorori abana bagatenena bakurugusenga na abakarani bagatena bose bagotere iga ndigere tige tindo cyojore ndoche nchiko tabaga kinanye ndoche ande kwera naga nanyora nere na ngina Teresa kwamboka oyikorera yane Teresa kwamboka nera muka Maticha ande garo munyagitari ari guchietako Maticha tunakutana huko bana ubakwani Getembe hello Getembe garo munyagitari ari guchietako Now another question nailing again who is my neighbor echirani yao no rulioyo koratika bono molise bonte amboli muno bona tuma jirani ya muntu mona osinyo njende jirani that's what we want to demonstrate koratika tigangira niri nawe nyakobeka kya baroka science no muntu mobebeka ine mutali ay ayibona kwato zidi oyobeke no mate kon buuka ikoka jirani roto bati mo mama okobebekana aiganto bebeka ine na nero itokoteba we are sharing a boundary tigatoteba iga asina mocho mwa kwa njiri ya benkong mwa matoni ngo oyi morange ner noro oyo kunya kunguru mate ko chabo bugusera arari oyi to nerensa torange eno kungira ngora amaslolana lakini mongira ngora ase bono bunande studio ni karansete iga omu amatone pastor Tieno yes na inje pastor Tieno kabugata abamate pastor Tieno kabugata abamate babiri ari atsan noro chikuruga paka satsani ari ngare
lakini tokotengana ki oyora immediate. Now the good thing is this. Wabwate Muhammad Ojia, Muhammad Ojia. The good thing. Nairobi to. Indika tanya kurwa. India sania kuja kurwa ya koja. Na yora ngoja past. Rinde. Anyway, this is a question. Konyara kobage kubuligwa no yo mobwa basomi ekiagera igakonyara kobaga kubulinga now. Who is your neighbor? Because you got to love your neighbor. Yes, so ekiari gakwiraneria no mobayeno. Now let us go to Luke ikomi kifungo kia 25 kogendera enyare ko bagego toiraneria nga maybe kwari go paraphrase to jekere getambe 25 to 37 maybe kwari go paraphrase actually tinta diga som because time is gone iga inde nakie nataka gukoragira igantebenga like now you are going to ngomata singe njogo korandi yaba yora secondary anko andora yora secondary pastor is going to Virongo. I will also be going to Millennium. Then in the afternoon togende kiumbu children zoom as to go hacked totebenga a community go that's what transformed. Ono ga Yesu ga kuru mubayeno oro ki priest egasaine ko ende kanisa egere nyara ko bagego ikera aba chiriki baga karoro onyara kururo oro ki omulevite onere ogasaine ko enda sako genda guche then omaya ko oro ki another person ole omosamaria in between ga nkumbira bane somebody onyarire ko baga kumiswa amona bantu tigire ga waze asepara amid is that kwanyoranga oyo mo etiro tebanga after all esamuri anywarire tigaminyo kenkorek ngenda guchaku no ya kaligereria ga after all you think college timo manyeti na ndigaga agenda guchaku then another one came now as a Samaritan agatebanga kiba no ya umisuka akamuimukia akamuboibuya akamuira bakanyagitari egere agatebanga NPL eraga niligwe be in charge of that now yama ya kuboli 29 now bono ndagete ko soma tino 29 tato soma 37 yes na kirendoroche asaba iga batatu no rori orengo mugisangio ye ero yogweta asama boka bauri yes akabura noria amororete amabe noria omororete amabe yes akamotebia genda nayo kore bayo go and do the same in other words kera ogokora okuya tukunyara kobato ogokora tigatokorere oyo minto buna tukonya uragania yokoreki okoreru because once kwanya oro muchando nelinga you need somebody to come for your help or you qualified bono koba neighbor yao or you will act or no gojikagoria okonenenga love your neighbor as you do what you love yourself or you will accomplish the golden rule you goroginga mokorere oyo mino so your neighbor noria ukunyara kobaga gukora ayari amarunge asobosibwo bwo monene igotunyara kobata gukora ayara amarunge asobosibwo monene twafuidia mangana yo atebanga oyo tarigesagu kiane yese kara kurumwe bayeno yoiga niga koyorwa taiko reveal the nationality yoyo onyara kobaga gukora gagoitwa ekiagera omusamaria eragaja agatake the responsibility ya neighborhood naro riro mulisia ngerekia murumira na kiekyo gwachakirwo kuna point nabwate amangana yakera kurwo gucha saba Israel aba Lawi 19 ikomina kianda ibigo bya 15 bitatu pastor hata tukosomororo soma ikomina kianda 15 bitatu tobaisa kweruserie gesomba ose kogendera kogecha monto onde bwensi asegesa kukiao korende ancho mugisangyo munabwe anje tayo monyene inche omonene amangana yakara kwegerigwa nigo abarengete aba Israel na inde nga tomokorera bobe oyore oyobwegesa kukiao lakini ekera amangana yakoretwa tari kero muntu oyarochenchereyo igonga nakiako garoyo moyo agochasi Yesu na indo kubu na inde akanyara kuiraniria atabanga umugisangyo ningo Yesu ekero akoreto mubayono gwakwana tari gukwana ngumuntu rio itetwe ngesa kukiarwete naona ababandi bono ine erabanga etora akorere buya bari tumanyete boka are we different kubwa bari bense no igonga twarangerigwe Yesu yo turangeirie natebete gari nanti angirorera sobyenga ki Nyasaye igare God is in business ya gote batgate una gote yegatem
What is in business? Hello, Getembe. Oh. Hello. La rieno kumukate. Biure. Biande. Ningo. Na Alex akoro kwa. Alex. Igale mose tikuleta main SD. Etago mate. Bantu baino baigure buyaga. Morumba ni moro chagwo. Wanjire. Ina komenta iga. Menda. Mufalitayo yogago kutema Yesu. Aha. Akumubulenga ndiri yaman omotegende buwoni byonsi. Yes. Ogechiwe. Ina kiora kobo notero nwanjite omino. Oyole tori Ole. Abagira ngo bakwana nimete kyari gukwana. Ndo nabo komene gitia mangananga. Na bongo connect. Na kiora tenga no mwachete nyasaye oyo mino morochere na borojo chandegete turi gukwana kwamanya gosoka buya na benga iga tianda body pastor bone ni ya pastor iga po ndari gukwana tinanje tigaga erabanga ninyimogete munambe gataga taikane iga ngo chinde ekanisa. Yes. Kiagera ababaruka ababacha roko Mungu ano oyo bamutigo chandegete ekanisa bakwajeta gochia bachiko soma matangazo. Imanya konyoranga umuntu nare iga osionokire. Intiga kogende kanisa manya gutako imuki umuntu gukinya gitari gose nimdo cyumungi na gitomogotu gusumu gakomogotu o chandegete negurube yaye ndamukonyo butumo babugoretie mekebe 5 motambuki uche sare guika one gona akore buye kiagara nendi kuri sabato. Getembe. Hello Getembe. Chiro chiga. Igonga bujana akora pastor. Iboli yo mate na wali kwekelia abalisa ibare ko boli ya Yesu. Yagara ko mutra. Ingiyeko gara litu kuri sabato ko gwe. Ingiyeko gara bantu ba gutabura ngano bako bunga bako liye sabato. Yesu akabuli swali yabona nenjena ndako. Getembe. ayo jamu yang tadi. Ale. Ana mkate. Hapa. Oh. Mkate. Oh mwaga. Nikoroje. Anje na akororire ningo. Nikoroje. Aya ningo mwaga. Inje misha yorenge mu basa. Omukoro bwa Pentecost Assembly. Of God. Baitumbi yabale. Pia mono. Pia mono sana. Sawa hiyo. Sawa, Pastor Renge. Pia kabisa. Yasaye numya. Orunya jegga. Bantu banya cheki bonse bankwanerie. Lisa mono Pastor. Nago kire kuburi ogiri yao. Yasaye numya. Igo. I think I love the way he's so happy. He's so happy. Wani numo igwete moroji. Eno tatakuwa nanga tokaenda. Ono egento gada dangalinga ki na Yesu kerako ule wulnga kati yugo tuli bugima. Litukuli sabato na kubusiri ngayire biya. Nande baunje ko ko ndenga no ko toli bugima. Okay. So oro chenkyo atikero muntu gukwa. Wakire bia. Aye ningo nkayole. Nchinde kerenyo. Na chukuru kwa. Hello? Hello, na chukuru kwa. Chukuru kwa Josephine. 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 Josephine ole kerenye town gose kerenyo gochi ubwali mate. Aya ningo ngwakira. Ose gwaga goche TV gwaga. Nona kubuliri swali naki. Uli bono Josephine mama. Igonde kerenyo. Iswali liana nari kubuli naki. Bono iga tuatebi yani obuno musaoli omondo tebeti unagenda. Nye bire byao. Okonya bataka. Bono igangisa abantu amatajiri naranjire.
ekera amatajiri anaona pastor wange karo motajiri ara ase kanisa na roko nyora namba 1 yanchete. Okay. Pastor na iwete. Na so kwana kwa niaba yane. Abgaro matajiri gitali bagara. Bona igombuye oroche tuacha amatajiri ko bwa koralieri ngana lya Nyasaye. Yo botoreka to. Alinje na gwana pastor ko ni. Na njeti quality. Angwa bwana. Alegro munda solinga no iwete. Etu ataka to babuga pastor na iwete. Agire ngo biga tinyi wete. Getembe. Oh yes. Hello. Hello. Yes, brother. Morning. Good morning. Yeah. Nilikuwa napiga Getembe TV la mkate. Yes. Morning mkate. Oyo ningo. Boni. Boni. Yes. Noje ngange umbogochi. No abu. Ego bono. Ewono. Ena kimukate bwaki. Wakira. Happy Sabbath. Happy day. Yeah, ni bomboroche bya kuronyomba before ngende kanisa kiumbu. Toitabire. Ereso ni arere bya senjo first of all yangirinya. I remember last time we welcome now to ashurete kiumbu arikende kiabete na dona nyoenga discussing on the same thing. Yes. Kirigi happened the last time to na. Okay. No, ndo chembu ya bari mo bagendrete. Thank you. Ete toge. Biamon. Amen. Okay. Yeah. Thank you. And that's the kind of the way to Nanto Adventist atakire kogenda. Amen. God bless you. He's talking the other day. My group. Nyadra sa kumbe group brothers keeper yarango nememba. Kene kumbe like Murambeka. Tuagote birsoa. Egena. Ngorokinjire gucyo. Njero yagoteba Ni mwe. na gotoko genda umuntu naruta bwati yanga. In fact no intu bwati yanga. Lakini ninde sure yanga nero bwate mwao that has stayed there longest. Oyi anjete ngwanya ko yebeka. Onya nae kirum. I can confess. Exactly. Paka joni bwate. Yes. Bwate yanga ere 13 years mwana. Chishat gete. Angwe denga chiacha kirgo chisi mkuruga. Hello. Yetana liye jinsa chito gego lere chaitekire. Bona umuntu narugo chigo kare. Yaki na saa 3 ya hivi. Acha nione gocho gole tana Sabate liye. gocho katore kai studio. Tuko chaka saa 12 na 50s. Egera norochi rochi ejini simichigo cha bantu ko aga. Gwate yo. Mwanchire tikambwate kai kugara njenonde kai ka. Enga tembe. Hello mkate. Oh, Mbiande. beyande oyo ningo. Wanali pati omwanda mose. Albert na kimbiro mwaga. Mbiande. Kayol bono. Nonde sakuru ke umbue kionganya kanisa. Abantu baitumbiya bali. Bantu mbiyabale. Abatavara bacho kuna moko kwana byakuru wawo. Biya kabisa. Nanjina bateba iga. Teba koranti. Noboni ga ninde lete ngombe isire ko nyore moli. Niko ende kanisa rit ko ya ne ke venda akore. Ne ke bara akore. Thank you. Yebona asali yori. So straight. Yeah. Band. Thank you. So straight. Yes. Ngombe ne yae. Da rit kuri sabato esire ko nyora agu itga ga ende kanisa gara maraika rinde. Thank you. Yes. Nebi nte bino bionso no kwenda. Omonto ri boli yar korwa kwerende. Talia Josephine ndia ru Texas. Gatangana ki inwe. Ekanisa yansinyiri. Ogwe. Ekanisa ye iko bago chabaligia ono kwe oli kuligwata na elieta dia la ngocho. Like in our churches tubata abantu bataragerete abantu are walking naked. In fact ndabata baiga Ugalans agata baiga abantu mbale abana babo batachi kanisa. Like in our churches tubata abantu bataragerete abantu are walking naked. In fact ndabata baiga Ugalans agata baiga abantu mbale abana babo batachi kanisa. Like in our churches tubata abantu bataragerete abantu are walking naked. In fact ndabata baiga Ugalans agata baiga abantu mbale abana babo batachi kanisa.
kenyorali tari asinge nchumwanu ya tata itugoche kanisa lakini asinge ntabwati gekoroto tabwate sabuni arenge gusiberia akayanga kariache mama wike kanisa gari mwacha gochangera abantu bagakari turukana bale ncharatai abumbia chianga mbabwati gaiga wemukiga statement yao nabe kanga bona kango chikuyirane mwemukiga iga moire abantu bagakare tankwanere miriri murusyanga miriri moire bugirango mate sumurusi bugirango bate moire note mugirango mugochi kokonya ekanise yeime yes kwa aiga batabwati yanga bakobe nekero bagocha umuntu narukwana nga pastor ili swali ya ngo gando ruchia tani tiamber ko gata jana kwa enjiri ye nyomwate banga komokorera nyasaye na komokorera mwanya bantu. The Bible says and Jesus grew both in physics akamogo kinyasaye na mwanya bantu na intone lichiko na lili go idinisha ronga ekarto kubwenda nyasaye na mwanya bantu. These people who are close to us ababarange na intwe na indi tuchake no bantu basacha ngoja bantu basacha ebesa yao can it be felt in your family nkwanyora ebona wajagire gwaka bokongo ibonegere nkorera no moikawe ngono bo watake nkwanyora 1000 sikwandike barua kwamanya guchikorera nabasani asamaru family yao neigwete ngambu yore chakiroro namba ibere nariko soma 1 verse 8 ngakore na monyore inact okoro kwa batumwa inge tugwenta ko chakerararia Jerusalem to chakere Jerusalem tumanya ko genda guchumutu Samaria na Judea nare igobori igoro ya ngombe egere nkwanira nirende engombe ye yani ogo seseni wo monena akoire nkoba egetango kyogotoreka kwao ngabona nabonkoranyerera tigana akoboria wild animals chingiti chiro sana ari esechire ekero engombe yoro sana gekoro enere ngombe engera ekere konyore mori noro nkoberaro ranye konye tayo nga omoneno ogosesenire the best you can do tell God inchebone mirimo yawo ngo chinde I take your business serious, take my business serious, and at the right time things will be there. O abarandia mwanya bantu nano toko sabanga nabarabwo mbawo nchoka baba bigene ekiagara mbabwate bayaskare abarandia go bare kumanya kire nyumba ya kiro mushiriki abarero igo bakumanya enyumba yabari babwate nabo toko sabanga nabaro baonchorerie enjiri bakurandia banyemenyere ekiagara Kristo tacheretie bari babibwate igacheta sabanto bonse otware totwara bushobwaye nigo torengaine kubori ko totairaniria ahupo nanya na kori ayande ntogendere kindly let the panelists take our sincere Sabbath greetings to their places of worship today. From us Ongiti family, we wish you everyone a blessed Sabbath blessings to all who confess Jesus Christ as Lord and Savior of their lives. Amen. I think nakukora weito ono asenge nchejo nabenda tukobengia akide changire ati saniga igorera chinsa mwate bagabe ke pipe omuntu nara era duchimoino lero kuchungusa ata niko nayo ngachere eske atokokora ne insire timo makomoke yes tigantebe mongina Esteri otoki oeri maera bongo yoga kurwa kuruka magambo no nywomete mete go ikamamanye munabona kwa magambo aria tubatu mugako kurukutyori maera makori maera kombo maera France omwe abana abamu abo ono mongino ya nasirete na inche igombire ronde kiagara abana baye bono kerongo kwana yomba bereiga Eunice Moragwa Samuel Otendo Joseph Maganya na Judy Kwambuka mugno naye nigwe tare 28 gekare Jumeri endere mutwe abatwara ko saba ari aseburi bobare nyansakia sublocation mu berenta bakore abona buganga ntebe engora yane kiagera na inchego na asiriri oyomo bwa bantu ba minto namba ibere none kerama kwiri ayagocha let's not give up asobogima ekenene kiringa ki ngaki kwarara bari tore moyo tutware ogosemeria nga
bwanguiga omonene ngochare naende keragocha natinyia mariga kurwa sama ciaito tosemerie kiagera twasiririe kurende tumanyenga Kristo na bogete onye obogete twese baitora mwigene igotora bokigwe asenge nchubugimo bwa kare na kare nkurugaiga gonkogenda mwakwana na inu testing whether kuigumure We here. yes We get. Ayora secondary Ayora Secondary. wish you well sabate gocha na boda toketendere planning one na bakonye mwese Amina. Ono rinde eyarenge no kwa ito gendete no nyachi achire. Na nche tigantebe ngambya muna saba bategere lesson yeye. Na nyasaga nego seni mwensi asubamo. Nche na banda ketekorwa amaiga nego tebanga chitaliki 15 isatu nimbwato mochere kanisa yani. Yani go mochere no ringa nimbwate nyange eyo musani okorokwa Geoffrey Bunanji. Geoffrey Murangi no mwanchoye Phyllis Murangi nabona ari kubasabira nga Nyasaye tigaba senia agenda ko bwaterera goikachita ligiye mu baisa go salira gatia abantu mbanyora machero uyu elinde toye ikere na inde ngotangaza ikini chitaliki 10 kianda kuna goralinde abantu baito kwa yane ya Kiarabia itotoye manyete mbabwate launch era abaria Kisi School nero igotokwa ganiga kero yomo acho so etimu yonsi munalia batobera manaintwe tenyasa na wasenia na mukata akora batebya ekali wako nyakorembe igoro mutandao chitaliki moja kana chugo chi school mbange ba mbange ba ningandiko no chi school ndege tiko tira chitaliki 3 so enamba nabote tiko no yatangaza nga ko nyora ganto kao naye ga beke gocho enamba igere 0724 524726 korati mate chinechi besa bago kwa ngororobe orroba bai keda ikana na mpesa bye mo kiesi abate ike send money Yes. ono 0724 52 47 yes 26 good iyo nere namba ayane ese enjura nyare gusira elinde na Nyasaye tausen igakeberia mate na temiro gotegera ese lesson ye kero muntu ogwake simia sike murumete no muntu munda tima se mwayu munda ngakyanga te gwani munda so tiga tosire meremo ya Nyasaye tiga Nyasaye abaseni nche gonkorwa igonko ena birongo district ya bironga se pastor Bisalom asogokora youth week of prayer amona basaye ba birongo une district Buyamono na inje na wanta ete goteba nga buyamono ase lesson egento toko ben encourage ringa tigato nyare ko bato komenya no korandi let us live the sermon kiagere kina kiesa korete na ande na kia ote ato komenya boigo riori all these things toko nya kubori riori ntoko na kubori maswali mange sabatengia ngorwa ningenda millennium we youth week of prayer nkoerere mogaso they will practice what we call a community transformed asoko genda Keumbu Children's Home banyare ko ba okora ogosiro kubara nyare nande bune kanisa elia pastor kwarora ntaenderete gona gosangereria asengenjo okora saria egera tuchako kwagacha otherwise monena wasenia you are always welcome. Happy Sabbath and feel at the feet of Jesus. God bless you. Yamano kero ba okora korwege kero ba gosoka ntakwa na wewe ni ntwara barana na kora kinyamburi imete nyamburi muzibadi nyamburi no mwana ominto no ari mushiriki yo bile mwana ominto nyamburi na ari no muntu mu naende na komisi yo kari peace yo kari peace yo kari peace kari peace mire ni amwere baadaye mai nyamburi ominto nga Jerusalem nyamburi morumbu na chene banse morumbu kikero yo ko yayi baba mbuyamano kwanyegese gere se ngombuge yarenge nyamburi rangwara matabana to bekeno bo Kristo bado abana baraba enenu kerba maetenga olinta to mwabo olimo muro mwabo olegari yes they just come unabona ko mwana isenko randiale kamanya goche kurugalika nyamburi atogote bogoche kurwa aine aroche bukata aroche tuori okora pastor ga ono chenasa ndie kipindi twagende stogochi well to be amonae kunya kwarigan torenga esingen cherobe yare robe gochikocha kutero korigen to kekorkonga a community transformed kogana tero kwaga chiro montoyo mo enyomba buna this team kandro kwaga chiro montoyo me nyomba
nyanto ko gachiro monto ya memba we are going to do something kere word yo kartora cho sasi massive nabo na be part of us genda monainto ngakimire yekara ko na tigire ko teba exchange wa kwana kina tio teba amen abanya kunguru bagona ko ngitanga mukate tanga leta binta tebete osine mike yo kanda isi kwa gure aba oroch kanya kuita abana to tunaenda good tiga to sabe omwanchwa omotongi tato ito nyasaye mbiyamona asengencho yobya bwao mbiyamona nyasaye kiagera otwetu bagima na gwatulinde kuri gututongo ikirebirebe watu anjira sense nyasaye watu menera sengencho gusanga amalika amachenu asegepindi ke lesson kurwa TV yagatembe abotoro sabango munene enda gutusenia asenchere abene kero yomo oyo tengeire na koigwa amangana aya igotwaro sabanga atonchule na gutokera boya nyasaye itende to kugwenera asenchere abene ende tumanye amachikao na bibe ende nto bikora ko ento tena munaye go ikekero kuni buruti wao nto baba abaonchoire ko to babegeni asoko botana munaye ende toganyo buruti wakana kanyasaye twamanyire nga kero yomo no mukona century abene ogenda gutwarigania century abene ne TV itagetembe nyasaye to sabanga asowagale oraigwa nsuro oyenda kubasenia elinde lingane lya olienda koretu century abene kurwaiga elinde likera bana bao enjiri yaike elinde tuma ensekere kwaera tatonyo lenga tuyarigania century abene kero yome kero turasokurwa asobokali ara ase sabati kaba monainti oseni kero yomo oike kari tukali kwaera twasabire setira Kristo yoro motorio itu amen. Thank you enya sae ako abe nae na incheka toko and your request my command karongo tebia atsan andigerie abateba ogotera gwa jamoma omorembe tuliande otera gwa jamoma omorembe tuliande ateba nga ekero abantu bande bako bagokora naki bagwanchiriria ando ko beka igasiri oterire rori gwatu baiga oyo gotubaigaro egara mwara etuchumugari ma biseri oterio iba mwango tukomanya gitari ori arigire batengate tudumi omwana oiga I think that is the song to go chaka kombe mwana haramu apita God bless you all.